Maya paabak po kay Kaingon Brothers and Sisters. Yabi tala po kimi sa ding mga tupi, parang karelang kayadwanan. Kapasalamata na rin Sherilyn Navarro and family, Celine and Leon Watson, Jen and Sherwin Malit and family, Mr. and Mrs. Diosdado Perez and family, Ronald Perez and family, Maria Arlene Gonzalez, Arden Perez and family, Maria and Charles Castillo, Neil Christian Castillo, Charis Castillo, Nelson and Edel Castillo, Sonia Hogan, Regina Fiat, the Emperor Lapacho, Jean and Alex David, Iris Yabut, Johnny Joseph and Maro Pacho, Blessy Myra Canlas, Jula Canlas, Henry Canlas, Lynn Genesis Garing, Cesar Maluntag and family, Nelia Santos and family, Jefferson Santos, Debbie Ann Santos, We and Peter Narciso children, Ronald and Jimmy Pino and family, Sunday and Det Basilio, Eloisa Basco and family, Bridget Basco, Sherman Basco, Shermine Basco, Mabuti family, Mr. and Mrs. Christine Nan and family, Ramon B. Yumol and family, Vicente and Priscilla Marquez, Emerald Villaparas, Alice Eugenio and family, Corazon Vellar and family, Tanueco Enriquez and family, Franket Net Adviento, Rarely and Gloria Tanueco, Seferino David, Patricia Sabinian, Lisa Aquino, Miss Unido, Manny and Janet Dungka. Paring aldo kay Baitanang Alice Margaret Garcia. Paring kapag nasanan Gemma Yao, Regina Yao, Alexander Yao, Bernadette Yao Lim, Atty. Arnel Manaloto and family, Carl Joshua Madit, Aileen Manaloto Liano, Rafael Silva, Irma Silva, Maria Teresa Antonio, Manalili Palacio family, Martina Eileen de las Alas Sibayan, Gerald Sibayan, Maria Arlene Gonzalez, Arvin Perez, Maria Dolores Sarmiento, Joan Santos, Eliza Peña, Joseph and Wendy Garcia, Joseph Gabriel, Kristen Teresa, Alice Margaret, Joseph and Wendy Garcia, Joseph Gabriel, Kristen Teresa, Alice Margaret, Teresa Karangian, Arthur Wilkerson, Dina Nunez, Aurora Dungka and family, Milagros Chamson and family, Bobby Cortez and family, Roel Dizon and family, Keith Andres Masalunga, Joey Dumco, Eloisa Basco, Shermaine Basco, Winsme Ali Katakutan, Eileen Katakutan, Edith and Yuto Yoshida, Eric and Erin Yuna Laksamana, Ernie and Resi Laksamana, Corin and Ron Inigo Pino, Rogie Enriquez, Raquel Endo, Rowena Nano, Rudy and Aida Aquino, Jody Conpunsalan, Darwin Cuellar. Paraging malagong kapaldanan ng Freddy Pacho, Flor Malit, Elisa Yabut, Consolacion Yabut, Violeta Ibay, Mary Anel Nida, Tess Castillo, Edith Mercado, Bernice Canta, Oli Pasco, William Aguilar, Florentino Aison, Rosalinda Datu, Adelfa Angeles, Erin Chamson, Venancio Adan, Geraldine Adan, Rosel Pascual, Jonathan Yabut, Marvic Chavez, Tess Lapid, Abel Tanhueco. Pangadita la po din kaladwadari Raymond L. Hogan, William Ray Hogan, Jesse Manalang, Jogar Arceo, Corazon Arceo, Daniel Arceo, Francis Arceo, Jose Yabut Jr., Francis Yabut, Sister Amelia Sarmiento O.P., Bernardo Garcia, Alejandro Pintin, Lucila Pintin, Felicitas Valle, Estelito Valle, Ricardo Castillo, Gregoria Hernandez, Roel de las Alas, Rosendo de las Alas, Arlene Bunyag, Edwin Giramas, Father Eric Santos, Pedro de las Alas, Isabel de las Alas, Justa de las Alas, Sandy Pinca, Vicky Manalili, Amando Garcia Jr., Rosario Garcia, Ernesto Jose Remihia, Amado Garcia Sr., Rosario Garcia, Rupino Santos, Africa Malyari, Luis M. Pitang Narciso, Jeronimo Simbulan, Emilio Dungka, Antonio Dungka, Alfredo Aison, Amelio and Ignacio Giao, Ernesto and Aurea Punsalan, Brigido Cortez Sr., Elisa Cortez,
Gabriel Coronel, Edith Apunsalan, Yolanda Adan, Eva Sahar, Lorenzo Navarro, Serafin Ocampo, Josefina Ocampo, Santiago Macaraig, Otelio Santiago, Rogelio Mabuti, Michael West, Maria Violeta, Leslie Ramales, Bonifacio Perez, Damiana Perez, Erasto Aquino Sr., Rosa Aquino, Masaji Yoshida, Efren Enriquez, Jostad and Clara Tanhueco, Angel and Ines Tanhueco, Benjamin Francisco, Wainer Nepomuceno, Bioni Cruz, Lisa Dizon, Luela Castro, Paul Dungca, Elena Apostol, Alfredo Salas, Arnel Basco, Saturnino Basco. At ding maldang kaladwa ang mga kailangan kimpakaluluning Ginoo. Ingagi sa tamo po, Reverend Father Jonathan Bartolome. ning ipa po ting anak po ning Espiritu Santo. Amen. Ing Ginoo manatili kaya kayo. At keka antimurin. Si siyentala rin kaya katang kasalanan at anyawaran ning kapatawaran ni malugutang ipa, bata maging karapat dapat magmasusi karing banal na misteryo. Yagkastange ni miyag na nagnaning kapanisyan, magkumpisal ko king Diyos sa mayupayang tutu, At kaya kayo kapatid, uli ni kasala kong bina, ing isip, amano at dapat, at miyayawang kakulangan. Uli nita, ipanagpupuko, kan Santa Mariang Kapilan Mambirhen, karing sablang anghel ang Poon Santo, at kaya kayo kapatid, ing ipanalangin niyo ko, king Diyos kaginutan. Ing Diyos sa mayupayang tutu, pakaluluwa na katamo at king pangapatawad na rin kasalanan tamo, idala na katangan sana, king Bie alanangga. Amen. Manalangin tamo. O Diyos ning pakalulu, inagyagme i Santa Clara, king lugod karing malu, aalang asan, lunemu, ika. King saop din kayang panalangin, atok yan miya sana i Kristo, king Espiritu ning kakaluluan, at atangalan mi naman sana, ing tula ning kaya kaligaya, king kayarian, karin banwa. Itiadwan mi king kapamilatan, ning Heso Kristong armo, ang mabibye at magari, kambemo at ning Espiritu Santo, metumuking panga Diyos, manggaman king alanangga. Amen. Pamamasang iba, king libro ning Deuteronomio.
Moses nga na king balayan, nung pag-aralan niyo, laring banwang mga labas, ala kayong abalo o damdaman, amilyari antiing milyari king aldo iti. Manibat na anyang lelangane ning Diyos ingyato, at tinawaring taong antimo kaya kayo, ame karandam king siwala na ning metong a Diyos, amanibatan, busan na ning api at kaybat eyamete. At tinawaring metong mumang Diyos amig kapilit, ilwal ne para keya ing balayan aatyu libutad ning aliwang bansa, king kapamilatan ning pagsubok, tanda, gera at bage pagmumulalan, aanti ing ikityong, depat ning ginong, kaya kayong Diyos karing king Ehipto. Pepakit na iti kaya kayo, bang abaluyo, king ingginu, ya ing bukod a Diyos at ala ng aliwapa. Iba't banwa migsalitaya bang ituro na kayo at pepakit na keti, king yato ing mayupaya ng api, at may kapagsalitaya kaya kayo, busal na niting api. Uli na ning lugod na karing pipumpunan nyo, pinili na kayo, at king kapamilatan na ning maragul ng upaya, dinwal na kayo, king Ehipto. Tinabi nala ring bansang mas mayupaya, kesa kaya kayo, bang asa kupye, at abandi ing labwad, danungno ka rin kayo, manoknangan ngene. Inya suka yung abalo at tandanan, manibat ngeni king in Diyos, ya ing Diyos na ning banwa at ning yato. Ala ng aliwapang Diyos, subali keya. Inya pamintuan nyo la, ring keyang utos, at tuntunan, apisyag ko kaya kayo, ngining aldo iti, bang mipakayap kayo, at ding anak yu, manoknangan king kapilan man, king labwad, apagkalop na kaya kayo. Ing amano ning Gino, Salamat king Diyos. kakulang ganakan, detang dapat ning Gino. Kakulang ganakan, detang dapat ning Ginoo. Kakulang ganakan, detang dapat mong pagmulalan, o Gino. Wa, detang depat mo, king panahon milabas. Kakulang pibula-bulayan, at biyayan king kakong kaisipan. Ding sablang kapag mulalan, kaya kang depatan. Kakulang ganakan, detang dapat ning Ginoo. Ding sablang paralan mo, o Diyos, banal. Ala ng aliwang Diyos, kalupa mo, degulan. Ika ing Diyos adarapat, karing bage pagmulalan. Pepakit mo ing kekang upaya, karing sablang bansa. Kakulang ganakan, detang dapat ning Ginoo. Uli ning kekang upaya, linigtas me ing kekang balayan. Ding palipin, dadi Jacob at Use, tinayid me ing kekang balayan, antimong metong akawan, king kapamilatan ng Moises, ampo i Aaron. Kakulang ganakan, detang dapat ning Ginoo. Parangalantaya po ing maya pabalita. Sa blamong kautusan, o Ginoo, manatilila kapilanman.
Ginu manatili kaya kayo. At keka antimurin. Pamamasa king mayap abalita ag pangkang San Mateo. Ligaya keka, o Ginu. Sinabi ng Jesus karing kayang alagad, nino mang bisang tuki ka na ako, sukat ng isakwil ing kayang sarili, pusana ni ing kayang krus, at tukiya king kagulutan ko. Uling ing nino mang bisang sagip king Biena, mawalaya kaya. Dapat ing nino mang midaon king Biena, alang-alang ka na ako, ying magkamit king Bie. Nanupin ing apalaning tao, agyang abandining mabilugayato dapat king antikanyan na paralan, mawala naman ing Biena. Kabud mete yung tao, alayang arapat na numan para abawi na ing Biena. Ing anak ning tao datang ya, kambening kayo payan ng ipana, at antabayanan dering kayang anghel. King panyatang na, ablasan na ni, ing balang metong agpang king kayang depat. Sasabihan ko kaya kayo, ding aliwa kaya kayo keti, eratakman ing kamatayan, hanggang ere akit datang keti, antimong ari, ing anak ning tao. Ing mayap ng balita ni kakatam kaligtasan. Kapurian keka, o Kristo. Maya pabak po kaya kayo. Kamusta na po? Natatanda niyo kwento tungkol dun sa isang single mom na tinaguyod niya yung kanyang 3 anak na walang katulong, walang asawa. And maging successful na po rin yung 3 ng anak. May tuwanay ning ima. Kaya din yung 3 anak, meeting la. Sabi na, gantyanta naman, itang kayapan, tang sakripisyong gewa ng ima kaya katabo. Naging super successful itong 3, multimillionaires la. Kaya itang pangani, sabi na, ako, papatayo ko ng mansyon si nanay. Tapos yung ikalawa, sabi niya, ako naman, lalagyan ko ng home theater, yung mansyon na papagawa mo. Yung pinaka-latest na mga appliance, gadgets, yung bibilhin. Kahit milyon-milyon na gagastusin ko, ayos lang para kay nanay. Yung ikatlo, sabi niya, alam ninyo, si nanay kasi mahilig magbasa ng Bible, pero dahil matanda na siya, hindi na siya nakakabasa. Sa aking paglilibot sa buong mundo, natagpuan ko itong ibon na to. No? Pinakita niya, mukhang parang manok lang, simpleng manok. No? Pero sabi niya, kakaiba ito. Kasi memorize niya yung Bible. Dahil hindi na nakakabasa ni si nanay, ito na lang gagamitin niya. Sabihin lang niya kung anong libro, i-recite nung ibon na ito. Sabi niya, sige, sample. Sabi niya, yung Gospel of John. Tapos sabi niya, in the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God. Yan. Kaya, bilib itong dalawa. Sabi, ay, magkano binili yan? Alam mo, kahit pagsamahin nyo pa yung ginastos nyo, yung sa mansyon, tsaka sa home theater, yung binayad ko dito, mas higit pa. Sabi nga. Pero para kay nanay, okay lang. So binigay lahat ng marigalo. Tapos pinatawag ng nanay yung 3. Sabi niya, mga anak, na-appreciate ko naman yung ginawa yung effort para sa akin. Pero parang hindi nyo pinag-isipan. Katulad mo, sabi doon sa panganay, binigyan mo ako ng mansyon. Pero matanda na ako. Nahihirapan na ako maglakad. Hindi ko man malilibot ang malaking bahay na ito. Hindi man ako makakakyat sa 2nd at saka 3rd floor. Buti pang pinagawa mo na lang ako ng isang simpleng kwarto, mas ma-appreciate ko pa yon. Tapos, sabi doon sa ikalawa, ikaw naman, nagpatayo ka pa ng home theater. Oo, mahilig ako dati manood, pero malabo na yung mata ko. Hindi ko na ma-appreciate kung ano yung papanoorin ko. Tapos, para nakalimutan naman ninyo, yung mga kabarkada ko, halos patay na lahat. Sino pang makakasama ko manood? Alam naman ninyo malungkot na nanonood na mag-isa. Buti pa itong bunso niyong kapatid, na-appreciate ko yung binigay niya sa akin. Sabi, anak, maraming salamat. Napakinabangan ko yung binigay mo sa akin. Nanay, natutuwa naman po ako at na-appreciate niyo. Oo, ang sarap-sarap. Sabi, ano ang sarap? Pinalitsyon ko yung manok na binigay mo. Yummy siya. Diyos ko, milyon-milyon niya po. Po makapanghinayang ita. Di ba? Itang binyenan itang anak eman may pakinabang ketang pinaka-maximum. O, kung makanya na paralan tayo po, sana antin dyan,
ini pong sasabihanan ng Ebanghelyo, na nung apalamo, nung abandi may buong yatu, pero kimpa magkamit kaniti, mawala yung kaladwa mo. Di ba? Parang familiar. Meron din tayong kasabihan, aanhin mo pa ang damo kung patay na ang kabayo. Manitaya po datang ita. Nanan niya pa yan nung apin na yung sitwasyon. Parang aanhin mo yung palasyo kung wala naman wifi connection. Di ba? Importante kaya katamong yan yung wifi. Andiyan bahay kubuya mo po. Ba't sa yung wifi? Ayos na yan. Aanhin mo daw yung gwapo kung gwapo din ang gusto. Yan. Aanhin mo ang ganda kung wala ka naman papa. Yan. At ilang pong katotohan sa sabihan din. Di ba? Kalupanitan, nanan yung pera nung emo na yung manadalaking kabilang biye. Parang hindi tayo natututo sa sinasabi ng Panginoon. Kasi po tapong, yak po apansinan ko yun po tapong magmisa kong mete, mag-bless kong mete, lalawin ko puring mete, at lalawin ko nung nantatalnana. Yak ko expect ko at ilang tatalnan rosaryo, crucifix. Pero kadalasan po, nga tsuking gamad da. Pera, para na niya po ita. Pabakal niya po, pamasahe. Natatanda niyo yung kwento doon sa isang mayaman na nung alam niyang malapit na siyang mamatay, pinatawag niya yung 3 tao na lagi niyang ka-interact. Una, yung kanyang doktor, yung pare, at saka yung kanyang lawyer. Napayaos na lang. Kabat sabi na, malapit na akong mate. Pero, buri ko, potang atsuna akong kabawong, pabakalan nyo kong dakal la pera. So, pagkatiwala na, dininala lang siya 1 million pesos, cash. Kabatana, buri ko, potang bayod ako ilibing, ikapitsoking kabawong ko rin. Meteya po yung matwa. Tapos, nang bayod po sa ritang kabawong, may marchala rin, at yung pang seremonyas. Kabat makakawon, kebit dala. Detang kawon da mga nita. Kabat sirada na yung kabawong, kitkut da na yung matwa. Nung papauwi na, magkasama sa sasakyan itong 3. Tapos biglang napaiyak yung pare. Tapos sabi, Father, ano nangyari? Tapos sabi niya, aamin na ako. Hindi ko nilagay yung buong 1 million pesos. 500,000 lang. Sabi, ay, bakit? Kasi magpapalagay kami ng giant na mga electric fans. 500 million, ay 500,000 yan. Sayang naman kung mababaon lang sa lupa yung pera. Sabi. Tapos sabi ng doktor, Father, total umamin ka na, aamin na rin ako. 200,000 lang yung nilagay ko doon. Yung 800,000, bibili kasi kami ng equipment sa hospital para makinabang naman yung mga may sakit. Kaya doon ko nilagay yung 800,000. Tapos nag-react yung lawyer. Sabi niya, hindi kayo nahihiya niyan? Yun na lang pinakahuling habilin ng matanda. Hindi yung pa niya ginawa. Tapos nag-react yung pare. Sabi, ikaw nilagay mo lahat? Parang hindi ko alam kung anong ginagawa mo doon sa matanda. Kahit yung matanda, alam niya na niloloko mo siya. Lalo na sa pera. Tapos ikaw pa yung maglalagay doon ng buong buo sa 1 million pesos. Tapos sabi niya, oo, nilagay ko. Talaga? Oo, nilagay ko. Pero cheque. Siya yung magpapalit sa kabilang buhay. Yan. Pero alam niya po totoo. At pong kay panwalandan itang patalan may pera. Deta pinaliwa, sabi na, pamasay po bata, mira siya kagad king banwa. Pero, baluta naman, totoo ito. Diyan pa mga napakaraling pera mo, may adala king kasumangid abye. Kaya yan po yung paulit-ulit ng papaganakaning ginuta mo. Naning apala mo, nung abandi may buong yatu, pero kimpa magkamit kaniti, mawala yung kaladwa mo. Kasi, totoo naman, importante po yung pera. Kailangan tayong pera. Kaya magpakapagal, banta, mika pera. Pero naning pagpalit mo, banta mika pera kamo. Dahil nga liwa po, they would kill for money. Andiyan makamatela, okay mo. Dahil nga liwa pagpalit da, itang masanting dang lagyu para king pera. Datang masangtot king scam, king corruption. Datang nga liwa, di ba? Leaders. Kaila pa, public servants la,
na masira itang masanting dahil reputasyon. Uling, may templa na gamitan dala rin pondo, da rin tao. Ikayo na ang pagpalitso para kim pera. Di nga, di ba? Okay mo na may palaot laking pamilyada pag-obrala abroad. Kasi, itang karelang kapag nasandinan dong masanting abye ring pamilyada. Okay mo, nung para kaya kayo sulit, itang kaya kang sakripisyo. Pero ding pangaliwa, sana a-realize yun. At yung pang mas importante kaysa aking pera. Diba? Sabi nga, mabibili ng pera ang maraming aklat, pero hindi niya mabibili ang karunungan. Mabibili ng pera ang malaking pagamutan, pero hindi niya mabibili ang kalusugan. Mabibili ng pera ang maganda at malambot na higaan, pero hindi niya mabibili ang masarap na pagtulog. Mabibili ng pera ang masarap na pagkain, subalit hindi ang masarap na gana. Mabibili ng pera ang malaking imahe ng krus, pero hindi mabibili ng pera ang kaligtasan. Dakalya asali yung pera, pero dakalya mo naman asali na mas importante. Kaya pinpapaganakanan ng ginuta mo, nangapala mo. Akam tanungan ng dakala pera, pero may wala naman ng kaladwa mo. Paulinitang paralan, baka nita, may kapera ka. Di nga liwa magloko la, di nga liwa manutang la, andyang alala talagang intention mamayad. Lamangan doring aliwang tao, baka nita mo, may kapera la. O yan po yung balunad di Santa Clara, yung kakatamo pong santa na gaganakan ngeni, king kayang kapiestan. Kinawul na India, kakalulwan, kaya din ang San Francisco de Assisi. San Francisco de Assisi, makwal tayo, pero give up na yung kayamanan. Bakit? Kasi atin niya pambalo na mas importante. Nanita, sumaw ka rin pakakalulu. Kasi magriyak po itatang na. Pamisa din na itang malatela na titindada, baka nita, makasawap ka rin pakakalulu. Kabat sabi ng tatang na, yung panyaw mo yan, kanako mo naman. Kabat nga ng San Francisco, nung makanyan po, kaya kayo na po. Pero ibalo ko yung importante, apining suywan na rin ka parang tao. Andiyan pang may biyebya lang kalulu, makwal tala, king harapan na ning apong kinu. Sana ita mo rin po yung realize mo, para makapasok sa langit, kailangan po mayaman tayo. Hindi sa material na bagay, kundi sa mabubuting gawa. Kaya nating apala mo. Makwalta ka, pero matapobre na ka man. Maymot na ka man. Potang mepe ka. Akamtan ming biye alanangga kayabe ng apong ginubanwa. Adime. Kaya sana kalupadaren pong Santa Clara, agyuta mo rin kaulan ing kakaluluan. Alin naman tang buri mo talagang maging kalulu ka. Nune, pwede mong i-give up ing kaya ka material tibandyan. Baka nita, makasawp ka, karining mas mangailangan. Pumarok ing kayamanan, ing pera. Pero sana gamitan tamo ini, baka nita, makagawa tamong kayapan. Kasi bandang dalwi, sabi na ng ginuta mo, miyablasanan ka, king wakas, king balang dapat mong mayap. Sana kapamilan na rin yung kayamanan at tatalanan mo, akamtan ming alanangga, potang gagamitan mo rin ban makasuyo king kaparang tao. Amen. Talakad ko po. King mataning yatu Kristo, metong yang revolusyonaryo amin yawad, metong ang makasandatang pamag-alsa, nune, metong aradikal na pamagbayok king sarili, kapamilataning krus. Nga tamong manalangin, ginu, abating misa, ingke king di, alang-alang keka. Gino, abating misa, inke kembie, alang-alang keka. Kareng sablang Kristiyano, isakwilda sa ingkarelang sarili, pusanan de ingkarelang krus, kambening kapanayan at lugod, at tukilang kang Kristo, bang makarake king keyang ligaya, ipanalangin ta king Gino. Gino, abating misa, inke kembie, alang-alang keka. Para kareng bisang sagip king bier,
uling tatakot la king krus akarelang sakripisyo, at alastas da sa king abating da, ingbiera king kabilugan aalanganga, ipanalangin ta king Ginoo. Ginoo, abating misa, inke kembye, alang-alang keka. Para kareng alanang aliwang arapan, nunena mo inggawa pagdakal kwalta, at alastas dasa ingkarelang kamangmangan, uling ang gyamang kapamilatan, ning sablarang pibandyan, era asarili, ingbiye potang datang na ing kamatayan. Ipanalangin ta. Ginoo, abating misa, inke kembye, alang-alang keka. Para kay katangan ing kay katang kapanayan, para king alang anggang tula, kambe ng Kristo, alalaya nakatasana king kay katang obra. Kareng kasakitan ning aldodang pamibiyebye, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, abating misa, inke kembye, alang-alang keka. Ngini adwanta mo ing sarilitang kapagnasan. Hoy pangatsubanwa, watang datang ni ing anak mo king ganap mong ligaya, mabilang kesana karing ablasanana. Itiadwan mi kapamilatan ng Kristong Ginumi. Amen. Kayo kapatid, baning kaya katamong daon, matanggap yara pa ng Diyos, ipang mayupayang tuto. Tanggapane sa ning Ginoo itindaong karinggamat mo, king ikapuri at ikaligaya ning kayang lagyo, king katang ikasaplala at ing mabilog ng Santa Iglesia. Hoy pamimiglalang, at atangalan mi ing makapagmulala mong lugod, king diyan ng Santa Clara, ing birhen na tapat, ape patutukang Kristo. Panggapan mo ring kaya kaming panalangin, at ayin akapuryan, at gawon mong kalugod-lugod ing pamagdaon mi kaya ka. Itiadwan mi kapamilatan ng Kristong Ginumi. Amen. Ing ginumanatilia kaya kayo. At keka antimurin, Iyat na yoreng pusoy. makayat nano king Ginoo. Pasalamatan taya ing Ginu a Diyos tam. Iti karapat dapat at matulid. Tunepin, karapat dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at numan ka rin, o ipa, Diyos king alananggat lubos mayupaya. King Aldoyti, parangalan mila, ring kaya kang santo, amitagulaling king biera kang Kristo, alang-alang king kayaryaning banwa. E munanong lugud, ing papakit mo kaya kami kabang awsan meng pasibayo ing ketawan, king mumuna ng kalinisan, at agkatan mo keng takman, ket king yatu, karing kalam ning tutuking bie. Ulinita, kambering sablang koro ring anghel karin banwa, daralit mi ing kaya kaligaya, layon makyabe king alantok ng dang pamami kapuryan keka, at ngaming kakanta. Diyos mayupaya, minu'y balbuhay, lapat ikekang ligaya. Osana, Osana,
banal o ipa, ika, ing panibataning sablang kabanalan, ulinita pagparalan pumi, pabanalan mo lareting ayin king espiritu mo, ban para kaya kami malyalang katawan, at daya ning ginuming Heso Kristo. Bayami daon kusang lubking pamaylas at kamatayan, kinwa na yung tinape, pepasalamat siya kaya ka, piraso ne, binyan na ka rin kayang disipulo, nga na, tanggapan niya iti ikongan kanan niya, iting ka na akong katawan na midaon para kaya kayo. Makanyan mo naman, kay ba't ni nga punan kinwaning kalis, pasibayang pepasalamat kaya ka, binyane ing kalis kari kayang disipulo, nga na, tanggapan niya iti ikongan minum ko kaniti. Iting kalis ing kanakong dayaning bayo at alananggang tipan na mibubu para kaya kahit para karing dakal, para king kapatawaran da ring kasalanan. Naptan niyo iti anting kapigaganakan kanako. Ipasyag tayong misteryo ng kasal pantayanan. Gaganakan mi o ipa ing kamatayan at pamanubli ng bebe ning anak mo. Daraon nga kaya kayong tinapi ning biye ting kalis ning kaligtasan. Layon ming pasalamatan kaya ka, ing pepalyaryan mo kaming matampang talakad, arapan mo ban sumuyo kaya ka. Mapakumba maming pagamwa mo, ikamingan sanang misulusulo king katawan at daya ng Kristo. Tipuna na kami anting meto ning Espiritu Santo. Ganakan me o ipa, ing Santa Iglesia mo makalaganap, king meto yatu, ban miganap ya king lugod, kambe ng Francisco, ing kaya kaming Santo Papa, Florentino at Pasiano, di kaya kaming Obispo, at di sablang pari. Ganakan mula naman, di kapatad ming pepay nawa na, at maninayang subling me, at di sablang mayango na biye. Tanggapan mo sana, king madigaya mong arapan. Pakaluluan mo kengan. Gawin mo kengan karapat dapat magkamit king biye alananga, ban kaya be ng Maria, ing Birhenin duning Diyos, kaya be ng Jose, kayang esposo, kaya be ring apostol, at isablang santo, lalo na Santa Clara, at tinupad king malmong kaburian. King kaya kabaning panahon, purihan dakat paligayan kapamilatan ng Heso Kristong kaya kang anak. King kapamilatan ng Kristo, kamben at kaya, ipang mayupayan tutukagom ning banal Espiritu, pupurihan dakat parangalan, manggaman king alanangga. Madalayan tamit mong kapanaligan at lugod king ipa, karingamanong tiro na ni ginutang Heso Kristo. Ikaw
sablang maro. Malugod mong pagkalubing kapayapan king panahon ni ban, king kasopaning kaya kang pakalulu, parati kay mikabos king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan kabang manaya kami. Kambe ni maligayang kapanaligan, king panyatan ng Heso Kristong kaya kaming talapangabos. O ginuming Heso Kristo, as sinabi ka rin kaya kang apostol, ing kapayapan, lalakwan ko kaya kayo, ing kapayapan ko, babiya ko kaya kayo. Gino, mo sa babalikdan din kaya kaming kasalanan. Nune, lawan mo yung kasalpantayanan ng kaya kang iglesia at pamayapan mo yan pong bilugan agpangking kaburian mo. Ika mabibiyat magari, manggaman king alanangga. Amen. Kapayapan yung ginumanatili sa kapilan man kaya kayo. At kaya antimuro. Ipakitaan mi kakametong tamking kapayapan. Ngayong ginutang Heso Kristo, ing kordero ning Diyos, sa milalako, king kasalanan na ning yato. Mapalre mayaos makisulo king apuna ning kordero. Gino, kung matampang tanggap kera, dapat iagkas na yung amano mo, kumayap na ako. Dapat ning espiritual apa makinabang. O Jesus ko, sa salpantayanan ko, king atsuka, king kabanal-banalan as sakramento, kaluguran da ka, may gitking sablambagi, at pag nasan ko, intanggapan da ko. Dapat, paulining ining pinandit, era ka atanggap kin sakramento, umiya ka man espiritual kin yung puso ko. Kakaulan da ka, bala mawari, at tsuka ka rin, at pagsalmetong king lubusan in sarili ko kero. Mo sana paintulot kapilan man, ing mikawani ko kero. Amen.
announcement po. Ang mga parokya ng Santa Teresita Paris ay nasa side po ng simbahan. Nagtinda sila ng mga raffle tickets. Ang pondong malilikom ay gagamitin para sa proyekto nila sa parokya at sa 5 mission stations kung saan sila nagbibigay ng ayuda sa mga kapatid na nangangailangan. Nagpapa-feeding program at ngayon pasukan ay ang Back to School Project. Nagbibigay sila ng mga school supplies at meron din silang mga scholars na tinutulungan sa kanilang pag-aaral. Sana po ay suportahan ninyo sila sa pamamagitan pagbili ng tickets na nagkahalaga lang ng 100 pesos. Ang inyong 100 ay marami ang matutulungan. Salamat po. Meron po tayong bisitang mga madre, ang Mary Queen of Heaven Missionaries na may mission House of Apalit, Florida Blanca. Ang kanilang misyon ay bisitahin ang mga bars, beer houses, at iba pang patay-sinding mga lugar upang sagipin at tulungan ang mga kabataan at kababaihan biktima ng prostitution. Ang kanilang mga na-rescue ay kasalukuyan nasa loob ng kanilang rehabilitation and livelihood training center kung saan ay mabibigyan sila ng pagkakataong magbagong buhay. Ito ay free of charge. Nandito po sila ngayon upang anyayahin kayo na maging mission partners nila para makasagip at makatulong sa mga nabibiktima. Pwede kayong makahingi ng contact numbers nila at maaari nyo suportahan ang kanilang mga biktima na nasa loob ng rehabilitasyon nila sa maraming paraan. Sa isa dito ay ang pagtangkilik sa mga religious items nila for donations na nakadisplay sa left side ng simbahan, kasama ang mga lay mission partners with pink t-shirts. Ang anumang madikom na halaga ay mapupunta sa kanilang rehabilitation center upang ipagpatuloy ang mga libreng programa at serbisyo para sa mga na-rescue na mga kababaihang nabiktima ng abuso at prostitution. Maraming salamat po. Kaya ba po rin magtindang tickets, thanking Santa Teresita. And gusto po namin kayo maging kapartner, katulad po ng mga nagiging partners po namin sa aming mga 5 mission stations in AUF Medical Center na magpa-feeding niya po. Kaya po miras lang pong may 500, lampas pang 500, detang papakanan. Halos every month po ito. Pati po yung mga sa school sa City College of Angeles. Kabat dito pong school supplies, pamyemi, at kami pong sidyang bags, ang po pang kits, detang notebooks, detang lapis, panasa. Then, kompleto po. 350 la pong kits, detang, o sets, deta pong sinadyami po. Kapartner niya rin po yung Jollibee. Po. Kareta pong karelang donate mo naman po para kay kareng anak. Tapos, meron din po kami mga scholars. Deta pong susopan miking pamag-aral da. So, burimi po maging kapartner da kayo. Kita po mong dinala na salwan yung ticket, marakal ko po asopan. Talakad ko po. Manalangin tamo, ipang malugod, ibayo na kesa na tetagan at sika ng niting Eucharistia. Manatili kesa ng malapit kaya ka, kalupa ng Santa Clara, kapamilatanin pamananggap ni King Biemi, King pamakirake, King kasakita ng Heso Kristo, ang mabibiat magari kambemo, ning Espiritu Santo, meto King panga Diyos, manggaman King alanangga. Amen. Hindi manatilia kaya kayo. At kaya antimurin. Manalangin tabo. O malugod ako mamakalulu, pisyag mo kambening banala krus, ingalang kupas alugod mo king balen a iniwi mo. Pakiramdaman niyo po ding panigapo at panalangin ding balang metong kaya kami. Ding magmasusi king aldo ning karelang kaya baitan. Anibersaryo ning karelang kasal. Maglakbe king alwang lugar, ding mag-board exam, ding masakit, ding mikikapanamdaman. Ipagkalubyop po ing kayadwan na nalalapit ding maniga po kaya kayo at tanggapandang mitmong kapasalamatan ing kalam na ating utang alub ababalikan kaya kayo. Bendisyonan yula naman ding imahen, rosaryo, kandila, laro akarelang darala, bansesen ing lugod na kaya kayo. Kapamilatan ng bendisyoniti aga nakadasana ing pangako daking binyag na ikamu kabud ing karelang luguran at suywan anting Diyos, manggaman King alanangga.
Amen. Birhen ning Lourdes. Ipanalangin mo kami. Apo mamakalulu. Pakaluluwan mo kami. Bendisyonan na kayo ng Diyos sa mayupain tutu, ingi pa, ing anak at ing Espiritu Santo. Amen. Ing misa mi daw ne, meron kapayapaan ng Kristo. Salamat, King Diyos. Maya pa abak po. Maya paabak po, among.